Tiye jare kene fop mbadak refe kene wena moofa tous ke mbagu we ndefna kam o longole fuuf. Ndigil na rogo yaalo maad barke rasulullah. Mina leya nuun ne maxey nana da leya njang ne. Njang ne mayu ta teɓena na taning. Roga feet dimanche ke da leya no fuñ le jeg ke. Ndigil na. O kiino kiin fo o ga'of leyime koy xana jeg nda keke ma. Wa i njaɓanango ten. A teɓanga maaga ke da leya no njang ne jegit ke na. Wa yabo yasam ta deɓit. Nuun waga ngarlam mi ñaamo gara meke de Ñaxar genum mosimo rok no xooy leya nda ka jeg ka ando naye mose sereer i ndefu fat i ñoownan cosaan ne o kiino kiin anda ke o ñoowa o jega ɗoma. Waaw. Keke nu moof na meke fop oxu nanga tiga retna gari damo micro le o lay ke ando naye ten soxalong o yega fadanga wo soom. Waaw, waga ngerano ta gat kiro. Te koy jare kene fop kem leyka ten refu ye ngelem ne na inoora Pindalang a garida bo meke ngomtan neke parce que mi moom andim men nda ngomtan ne took a tali le kam ga in te inoora maaga a garida. Ngomtan ne rang rang ngomtan ne rang rang ne. Ngomtan ne rang rang ne. Iyo kaga. A miisa xa teɓanong xaɗaq. Ay waay. Kem leyka koy jare may teen kaga rek ga um teen to saɗo ley teen. Jërëjëf, merci.